Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 18 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Tou travayer STC pou aprezan ganny peye 5000 roupi konman bonus pour sa lannen, swivan lagrev ki serten sa bann travayer in fer bomaten. E travayer Sky Chef osi sipoze ganny apepre 5000 roupi, swivan diskisyon ki zot in gannyen avek zot bann siperyer. Proze pour elev nivo danm La Gaube par ankor 6 met oter i ekspekte kout PUC plis ki 100 milyon roupi an plis pour asir stabilite sa danm. Lakour Dapel in termin son sesyon pour sa lannen apre ki in delivre en ventenn zizman bomaten. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Sa 674 travayer STC pou ganny peye 5000 roupi sakenn konman bonis pour sa lannen. Sa desizyon in vin apre lagrev ki serten sa bann travayer in fer bomaten, apre ki zot ti'n ganny enformen par management STC ki zot pa pou ganny peye en bonis sa lannen. Bokou bann loperasyon STC pa ti pe marse, enkli hypermarket ki ti bezwen fermen akoz ti napa ase travayer. Depi 8 er bomaten, group travayer STC ti'n alinyen kot larantre biro STC, Lari Latanier. Sa bann travayer ti pe blok baro STC e anpes transpor antre, menm bann ki ti pe vin sers marsandiz. Menm bann travayer STC lo Praslin ti pe fer lagrev. Sa bann travayer pe demande ki zot ganny peye en bonus sa lannen. Reprezantan sa bann travayer ti answit zwenn avek Minis Finans, Naadir Hassan, e ladministrasyon STC. Zot ti ganny akonpannyen dan sa rankont par Chairman Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson. Swivan en diskisyon ki'n pran selman apepre en demi erdtan, desizyon in ganny pran pour tou travayer STC, Seselwa konman etranze, ganny peye 5000 roupi sakenn konman bonus sa lannen. Sa en keksoz ki mon'n fer kler ek staff, mon'n fer kler avek reprezantan union, pour dir actually i ilegal zis pour fer en strike. Premye process dan ler i annan en dispute labour, se ki ou bezwen annan en diskisyon, negosyasyon avek lanplwaye. E sa pa pe ganny swiv pour le moman. Eski ou pa krwar sa presedan ti'n fini ganny kree yer, letan Vis Prezidan ti desann e li menm li, within 1 hour, sa demann bann staff PUC ti fini ganny aksepte? Non, mon krwar ti annan en sitiasyon ase spesifik kot Vis Prezidan in bezwen deal avek sa sitiasyon e pa les sa sitiasyon escalate. Me parey mwan mon pe dir, se ki nou bezwen fer keksoz de fason an ord, nou pa kapab zis desann lo semen. Sef Egzekitif STC, Christine Joubert, in dir ki ladministrasyon STC ti pran sa desizyon pour pa pey travayer bonus akoz sa lakonpannyen pa'n fer larzan sa lannen. In eksplike ki ladministrasyon STC in zwenn avek staff depi semenn pase pour eksplike akoz zot in bezwen pran sa desizyon. Me apre ki serten sa bann travayer in refize travay e swivan diskisyon avek gouvernman, zot in bezwen revwar zot desizyon. Kanmenm nou pe fer apel nou, nou plan a lavenir se pour secure lanplwa dimoun. Fer sir ki dimoun i reste dan lanplwa e ki dimoun i annan en saler ki pe antre every month. Sa ki ti lenportans. Akoz ler ou ekout bann outlook, 2021 i pa pou fasil. So, pour nou, lenportans se ki dimoun dan lanplwa, fer sir every month dimoun pe ganny saler. Sa i vedir pour kredibilite management STC? Mon pa krwar i en keksoz negativ, akoz nou, nou pran sa desizyon baze lo nou kont e baze lo ki rezilta nou ekspekte lafen lannen. Me Madanm Joubert i dir ki i tro boner pour konnen ki lenpak sa desizyon pour donn bonus travayer pou annan lo STC e lo pri marsandiz. Kanmenm, nou tou nou konnen, dolar in sorti 14 roupi, in ariv 21, preski 22 roupi, zot pe still pey en boutey delwil menm pri ki zot ti pe peye an 2012, zot pe still pey 1 kilo diri menm pri zot ti pe peye an 2012. E tousala parey mon dir, tou sa bann extra cost, STC pe absorb. An se moman la, nou pa pe fer okenn profi lo sa bann basic 14. Selman, wi, pour le moman, nou pa pe kapab increase pri. So, zour i annan bann diskisyon ki kekfwa nou a fer a lavenir gouvernman, si sa nivo, si forex i kontinyen monte, nou pa kapab sustain sa. Chairman Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, i demande ki annan plis dyalog ant bann travayer e zot sef pour evite ki annan plis lagrev. Letan desizyon i sorti anler, i ganny enpoze anba, i annan konsekans. Me si i annan dyalog, i annan diskisyon, i annan negosyasyon, i kapab ganny fer avan e nou kapab tonm lo en konpromi, nou kapab tonm lo en agreman ki toulede i aksepte. Ki rol dan term pour edik travayer pour swazir bon fason pour zot fer pase zot mekontantman? Mon toultan, letan mon vin lo televizyon, si ou'n tande, all the way mon pe koz lo social dialogue. Social dialogue involve de parti. Social dialogue, mon pa kapab fer mwan tousel. Social dialogue, fodre travayer i organize, ki bokou fwa nou organize, nou esey organize, form en komite, e fodre management i aksepte osi pour nou ganny sa effective and constructive social dialogue. Apre lanons ki sak travayer pou ganny 5000 roupi, bann travayer ti repran zot travay. En reprezantan travayer in dir ki zot satisfe avek sa desizyon ki'n ganny pran swivan sa rankont bomaten. Premye lagreman ki nou'n ganny dir, nou esper 15 minit deor. Ler nou'n antre, minis in dir i agree pour CEO pey nou 3000 roupi. Me apre, in ganny call avek Prezidan ki in donn en final decision, pey tou travayer STC 5000 roupi. At least, i a zwir leker nou tou ki'n travay pour sa bann moman, ki nou tou nou'n kit nou zanfan kot lakour pour nou vin devoue kot travay. Bann travayer Sky Chef osi in eksprim zot mekontantman anver lanons ki zot pa pou ganny okenn bonus sa lannen. Sa i sirtou apre lanons ki pou napa 13yenm mwan saler. Swivan diskisyon ki travayer in annan avek management sa biznes, in tonm dakor ki bann travayer i ganny koupon 500 roupi e 1 milyon roupi ki pou ganny partaze ant tou bann travayer Seselwa. Sete pandan diskisyon routinn ki ganny fer tou le bomaten ki bann travayer Sky Chef ti menase pour fer lagrev akoz ti'n anonse ki zot pa pou ganny okenn bonus sa lannen. Zot ti'n ganny dir ki zot pou ganny zis koupon 500 roupi pour al fer komisyon kot STC, e sa koman en tokenn lapresyasyon zot travay. Dapre lenformasyon, bann travayer ti'n pare pour al lo semen, me zot sef egzekitif ti kapab kalme zot e annan en diskisyon pour eksplik sitiasyon. Nou ti ankor pe diskite o nivo board atraver son senior management pour gete ki nou kapab donnen sa lannen koman en tokenn apresyasyon. Akoz tou sa ki nou donnen, i pa pe sorti dan profi, akoz Sky Chef pa pe fer profi. Sky Chef pe fer en pert konsekan. Nou'n agree avek shareholder ki nou pou met en sonm a dispozisyon ki nou pou partaz avek tou staff. Tou staff Seselwa, en sonm 1 milyon roupi. Nou annan apepre 200 staff kot Sky Chef. I pran 5000 e petet 5500 apepre. E osi, nou ti'n deza deside, nou pe donn en token, en valer 500 roupi sak staff, pour zot kapab aste keksoz pour zot STC dan sa lafen lannen. Akoz normalman nou ti donn en parti ek en kado, be sa lannen nou pa pe fer li. Nou pe donn zot 500 roupi sakenn. Kaptenn Savy i dir ki se bann aksyonner ki pe met ansanm sa 1 milyon roupi pour donn travayer. I dir ki apre en long diskisyon, travayer in konpran e aksepte sa desizyon ki'n ganny pran. Nou staff pa'n strike. Zot, nou annan en diskisyon. Ti napa okenn kriye, okenn ensilt, staff in byen konpran. Ler in eksplik zot sirkonstans, ki nou kapab fer, ki nou pa kapab fer. E finalman, zot in konpran e nou ava avans devan. Byensir, zot pe soufer parey tou dimoun. Zot pa pe ganny sa bonis parey zot abitye gannyen, zot pa pe ganny sa 13yenm mwan. E i annan bokou in dir nou zot pe bite. E Zanvye i pou difisil pour zot, nou konpran. They wanted to be heard and they wanted us to take their efforts into consideration. And I really appreciate the way they did control themselves in the situation that they were in, and I did thank them for this as we ended the meeting now. Kaptenn Savy i dir ki sa larzan ki bann travayer i sipoze gannyen pa pou vin ansanm avek zot saler, i pou vin apre, akoz zot bezwen rod fason pour ganny sa larzan avek lakonpannyen Gate Gourmet, baze Lafrans, e Georgia Van Heist, ki de propriyeter biznes Sky Chef. SBC in sey rod reaksyon bann travayer, me zot pa'n kapab sorti deor batiman e personn pa'n pare pour koz avek medya. E zisteman, sa size lagrev e mekontantman konsernan bann bonus ki serten bann travayer pe eksprimen pour size News Extra tanto. Konsey Minis in deside pour met en lafen avek restriksyon ki ti enpoze pli boner sa lannen lo lenportasyon veikil. Lentansyon sa bann restriksyon sete pour kontrol en pe lakantite deviz etranzer ki ti pe sorti dan pei an rezilta bann difikilte okazyonnen par COVID-19. Nouvo regilasyon i toudmenm ogmant taks lo lenportasyon veikil par 25%. Nou okouran ki son lenpak ki pou annan lo foreign exchange reserve. E pour sa, pour nou dekouraz lenportasyon, i pou annan increase excise tax, 25% pour motor vehicle. Sa i pou en tanporer, i pou ganny enplimante tanporer. Pour le moman, i pou ganny mete pour en an. Selman nou pou review li throughout the year. Nou pou gete ki mannyer nou foreign exchange reserve pou ete, i kapab ki nou tir li pli boner, nou retourn li pour son current ki nou ete la, son excise tax, or nou kit li pour son en an. So nou pou gete throughout the year 2021 mannyer i ale. Nou'n bezwen revwar sa moratorium akoz nou annan nou bann commitment ki nou'n fer avek nou bann partner enternasyonal. E nou pa pou kapab kit li pour en ta letan, nou bezwen reget bann lezot mezir ki nou kapab dekouraz lenportasyon, me selman tir sa ban lo la. Bann progre e defi ki proze pour ogmant kapasite danm La Gogue pe fer fas avek in ganny diskite pandan en meeting ant Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, COGA, e PUC bomaten. Sa proze ti konmanse 2 an pase e ti'n sipoze konplete lafen lannen pase. In ganny bokou retar, enkli retar 5 mwan okazyonnen par protestasyon ki Lasosyasyon bann Operater Pick-up e Kamyon ti fer lannen pase. Sa retar 5 mwan ti osi kout PUC 20 milyon roupi an plis, ki ti bezwen pey kontrakter lakonpannyen Sinohydro konman domaz. Orizinalman, sa proze ti pou kout 185 milyon roupi, bann kou ki'n aprezan ogmante par en pe plis ki 100 milyon roupi pour vin plis ki 300 milyon roupi. PUC dir ki sa i kou pour asir stabilite sa bann danm. Meeting ti swiv par en vizit kot danm. Chairman COGA i manm Lasanble Nasyonal pour Anse Royale, Madanm Sylvanne Lemiel. PUC ti pe ganny reprezante par son chairman, Msye Philippe Morin, chairman board, Eddie Bell, e plizyer lezot o zofisye e enzenyer ki travay dan seksyon proze PUC. Sa proze i aprezan ekspekte konplete an Zen lannen prosenn. Sa 100 milyon ki ou pe fer referans avek, li annan pour fer avek louvraz adisyonnel ki nou bezwen fer pour nou ogmant stabilite lo danm. E osi bann zefor nou bezwen fer, bann zefor ekstra pour redwir bann fuit, bann seepages ki nou antisipe pour annan, baze lo bann lenformasyon ki nou pe vwar letan nou pe konstri danm. Alor, kot nou pou ganny sa larzan? Deza, ti annan en bidze ki nou ti'n etabli, e dan sa bidze, nou ti pou osi, an adisyon pour fer monte danm, nou ti pou osi konstri en stasyon tretman anba isi la, dan bor danm. Alor, lefe ki pour ogmant stabilite danm e pour redwir bann fuit, i bokou pli enportan pour nou etabli sa avan. Alor, nou deside, avek laprouvasyon gouvernman, pour nou servi sa larzan ki nou ti pou depanse lo stasyon tretman isi anba, nou a servi li pour nou etabli en meyer nivo stabilite lo danm e en rediksyon en pe plis lo bann fuit, bann seepages ki nou antisipe pour annan ler danm pou plen. Msye Morin i dir ki sa proze danm in aprezan 93% konplete. Apard bann problenm stabilite, en lot size ki PUC in eksprim son konsern lo la, i konstriksyon en nouvo lakaz ki dir in antre dan balizaz danm e ki zot bezwen rezoud. I annan en pe plis ki 7 an ki sa lakaz in konstri, e sa byen avan ki proze lagrandisman danm ti konmanse. Louvraz ekstra i lo de landrwa. Deryer nou la, lo sa ki nou apel sa right embankment, i annan bann louvraz kot nou bezwen met, ki nou apel sa bann second pile, ki en louvraz ase sofistike. Nou bezwen pran bann lakonpannyen etranze ki deza dan pei, nou bezwen anmenn zot pour fer sa louvraz. Kote isi, dan sid, nou annan en saddle, ki nou apel sa South Saddle. En saddle, se en baraz natirel li. E li, anba sa saddle ki nou pe vwar ozordi, i annan en lakaz. E nou annan louvraz ki nou bezwen fer lo sa saddle. Nou bezwen etabli en pli o nivo stabilite sa slope ki lo sa saddle. Alor, pour le moman, nou an diskisyon avek minister responsab pour later e nou pe diskit avek zot bann lenkonvenyans ki sa lakaz i reprezante an relasyon avek zefor ki nou bezwen fer pour nou amelyor stabilite lo sa saddle. Par egzanp, i annan bann drain ki nou bezwen fer lo sa slope, dabor sa saddle. I annan bann materyo ros ki nou bezwen mete pour stabiliz sa saddle. E tousala, si ou le, i pou enterfer en pe avek landrwa kot lakaz i ete. Alor, ki nou pe fer an se moman, avan ler nou pran en desizyon final, nou pe regarde kwa ki nou kapab fer. Avan ler nou deside pour vreman pour dir sa lakaz i en lobstak, avan ler nou fer sa konklizyon, nou pe regard o maksimom posib kwa ki nou kapab fer pour ki nou ogmant stabilite sa saddle, son slope, san ki nou enterfer ek sa lakaz. Alor, sa nou lapros pour le moman. Chairman COGA, Sylviane Lemiel, i dir ki COGA 7yenm Lasanble Nasyonal, ki osi enkli bann nouvo manm, i satisfe avek sa miting avek PUC e osi sa ki zot in vwar kot Dan La Gogue. Sa i en lasirans li menm ki i date depi 2018 dan SONA Prezidan Faure ki ti fer. E nou'n deside prezan, nou ti'n dir ti annan follow-up lo la pour nou fer. So se sa ki PUC in ganny swazir konman sa enn premye. I annan lezot osi ki nou annan follow-up pour fer lo la, me selman PUC antan ki sa groser proze li menm ki ti pe fer, nou'n anvi ganny en apersi ki zistans in ete, akoz li menm li PUC ti'n konmans vin devan pour fer sorti serten konstrent ki ti pe gannyen dan bann nouvel ki nou'n tande oparavan. So nou'n dir, be la i en bon loportinite pour COGA pas lo sa lasirans, konman sa 7yenm Lasanble ek nouvo manm ki'n vini, pour nou zwenn avek zot, vwar bann challenges ki zot pe gannyen, e anmenmtan vin lo site pour nou kapab vwar en pti pe avek nou lizye progre sa travay li menm, e ki bann lezot defi ki zot pe fer fas avek lo teren li menm. Vreman apresye e valoriz travay ki PUC li menm pe fer. PUC pe fer vreman en kantite travay. Parfwa letan nou asize deryer, e petet ou zis ekoute oubyen ou zis tann bann kritik ki pe ganny pase, ou pa vin vwar avek ou lizye li menm, ou pa apresye, en. Me ozordi, mwan avek mon komite, nou'n vini e nou'n koze ansanm, ki nou'n dir ozordi ki nou vwar lentansite travay ki PUC i annan ki pe fer, e bann challenges li menm ki zot pe fer fas avek. E nou, nou pou la pour nou, as en komite, donn zot sa sipor nou osi, en. E zot osi, zot pa merit ezite pour zot vin ver komite kot Lasanble, si an ka i annan okenn lenformasyon ki zot santi zot bezwen vini pour vin donn nou. Parey la, zot in donn nou en lot lasirans dan sa lasirans. Ozordi zot in dir nou by Zen 2021 zot pou terminen ek sa proze. Me ler nou, nou'n vin lo site ozordi, nou pe regarde, wi, kapab zot a fini, e kapab i ava annan lezot konstan osi ki zot pa pou fini. Me i enportan ki nou annan sa dyalog PUC, menm lezot lazans, avek Government Assurance Committee, ki nou travay ansanm pour nou fer sir nou ganny bann bon swivi lo bann proze, e ki mannyer larzan li menm pe ganny depanse, e si it's worth sa larzan li menm ki pe ganny depanse pour sa proze. Me selman nou, nou pou felisit PUC pour sa bon travay ki zot pe fer, e sa lakonpannyen osi, mon krwar, ki'n ganny sa travay ki pe fer, mon krwar zot pe fer en ase bon travay, e nou swet zot bonn sans dan sa louvraz. E nou, nou look forward ki sa louvraz i fini by Zen 2021. Lakour Dapel in ogmant santans lo en kondannen pour mert e mentenir santans lavi lo en lot pour menm lofans. I ti delivre plizyer lezot zizman bomaten. Emmanuel Safrance ti'n fer rapel kont santans 15 an prizon pour lanmor Kevin Bristol an Avril 2018, letan zot ti dan menm kaso prizon Montagne Posée. Letan i ti rann son zizman, Ziz Lakour Dapel, Mathilda Twomey, ti dir ki Safrance i en dimoun danzere ki'n deza fer en krim parey e pa'n montre okenn remor konsyans. Alor, i ti azout 5 an prizon lo sa santans, ki fer ki Safrance in kondann 20 an prizon pour sa mert. I ti osi mentenir santans lavi prizon lo David Agnès pour trangle amor Doreen Hulantin an Oktob 2018. Dan plizyer lezot ka, i annan ki zot lapel in ganny rezete, me i osi annan ki'n reisi dan zot lapel e zot in ganny large. Avoka Basil Hoareau, ki'n ganny son rapel pour fer larg de son kliyan ki ti'n ganny akize pour bles en lot dimoun, i dir ki Lakourdapel pe byen desarz sa responsabilite pour annan lazistis. Me ti napa a okenn moman, okenn levidans ki montre zot ti dan posesyon en zarm ouswa en keksoz ki kapab bles sa viktim. Ti napa okenn levidans ki ti pe montre sa. So, pour zis dir, pour dir, e dokter ki'n vini in dir pour dir gete, sa laceration in bezwen ganny koze par en sharp object. But at no point in time, i annan okenn direct evidence ki montre pour dir sa enn ouswa lot appellant ti dan posesyon sa okenn zarm. Pour lezot case ki mon pa'n ladan, ki mon pa'n involve, mon pa vreman kapab fer en komanter spesifik lo la. Me an ekoutan zot bann facts ki zot pe set out, an ekoutan zot bann lalwa ki zot pe rely lo la, mon krwar Court of Appeal zeneralman pe discharge son responsabilite akoz apre tou, it is the apex court, savedir dernyen lakour ki nou annan Sesel. E alor i enportan ki zot fer lazistis. E mon krwar pour dir, as long ki Court of Appeal i kontinyen fer sa, at least si lazistis pa ganny fer dan in the lower courts, at least the apex court pe fer sir sa lazistis i ganny discharge, i ganny maintain. E Lakourdapel in delivre tou son zizman dan son dernyen sesyon pour sa lannen. An tou, in fini klersi 83 rapel pour bann ka sivil, konstitisyonnel e kriminel e 26 laplikasyon divers. Pour bann ka sivil, i reste 141 ki pa ankor rann zizman. Lakour ti anrezistre 54 ka rapel sa lannen e in fini rann zizman pour 53 ka. Dan bann ka konstitisyonnel, i reste trwa ki pa ankor rann zizman. I ti anrezistre senk rapel sa lannen e in fini rann zizman pour kat. Pour bann aplikasyon divers, i annan trwa ki reste. Lakour ti anrezistre 27 sa lannen e in fini avek 24 ladan. Pour bann ka kriminel, i annan 25 rapel ki reste. I ti anrezistre 22 sa lannen e in fini rann zizman pour 26. Pour bann aplikasyon divers dan bann ka kriminel, ti annan de sa lannen e toulede Lakour in fini donn son desizyon. Lasanm Komers in atraver son chairman, Oliver Bastienne, dir ki i pe met plis lanfaz lo kominikasyon ant gouvernman e Lasanm Komers. I dir ki sa i tre enportan akoz se bann prodikter lokal ki pou kapab soutenir sekirite alimanter e osi byen lekonomi. Lenportans pour plis kominikasyon ant gouvernman e Lasanm Komers ti sorti dan rankont zeneral anyel Lasanm Komers e Lendistri ki ti fer kot Klib 55. Chairman Lasanm Komers, Oliver Bastienne, i dir ki sa bon lantant ant le de kote i tre enportan akoz se bann prodikter lokal ki pou kapab soutenir sekirite alimanter e osi byen lekonomi. Critical issues ki nou bezwen regarde. Parey mon'n fer resorti, nou bezwen fer sir ki nou la pe ganny sa diskisyon e konsilte avek Minister Finans, lo kote bidze 2021, ki enportan. FA4JR, SETS, bann konponan ki kritik pour sekter prive, akoz parey mon'n fer resorti, i annan bokou biznes ki a se moman zot pe struggle. Pandan sa rankont zeneral anyel, Msye Bastienne in osi ganny reelekte konman nouvo chairman Lasanm Komers e Lendistri. I dir pandan sa dernyen 2 an in alatet Lasanm Komers, i annan bokou ki'n ganny akonpli. Nou anvi pous ki nou apel the National Business Agenda. Sa i vreman en azanda ki, over the past 6 months, nou'n fer bann konsiltasyon, nou'n fer bann surveys, nou'n fer bann interviews, nou'n kolekte data, nou'n kolekte lenformasyon from nou bann manm, e nou'n kapab formile en framework anba set key areas ki vreman nou pe devlop bann aktivite, ki nou pe fer sa ankor an konsiltasyon avek nou bann manm pour nou map out nou agenda for the next 3 to 5 years. Me selman, of course, looking it from a short, medium and long term perspective. Lo size sa propozisyon lo en reform dan rezim taks pour bann biznes, Msye Bastienne i dir ki Lasanm Komers e Lendistri i ankouraze par bann konsiltasyon ki Lasanm Komers pe annan avek gouvernman e swete ki sa bann pwennvi i ganny konsidere. En logmantasyon dan to lenflasyon sa lannen ki'n fer monte pri manze, sirtou lavyann ek lezot kategori prodwi ek servis. Sa i dapre piblikasyon lo nivo lenflasyon ki Biro Statistik in pibliye pour mwan Novanm. Me par kont, pri pwason ek kominikasyon in vin pli bon marse sa lannen konpare avek menm peryod lannen pase. Apre ki'n konpar nivo lenflasyon an Novanm avek menm letan lannen pase, Biro Statistik in vwar ki'n annan en logmantasyon dan lenflasyon sorti 1.7% pour vin 2.25%. Sa in fer pri bann komodite dan kategori manze pour ogmante. The biggest increase i lo lavyann, ki nou'n ogmant by 3.28%. E bann lezot categories dan nou food component i milk and cheese, ki'n monte as well by 1.84%, apre legim ek fri in ogmante as well. Ki mannyer zot kapab determin pri bann komodite ki'n sanze, ler ou regard li an zeneral, akoz sa logmantasyon ki'n annan, pri an zeneral i bokou plis? Nou pa kolekte zis dan en laboutik. Pri i ganny kolekte dan numerous shops lo Mahé osi, Praslin ek La Digue. E from there on, nou find an average of sa bann pri ki'n ganny kolekte. Pa neseserman pri ki nou'n anmase dan en laboutik, sanzman ladan pou menm parey avek en lot laboutik ki kekfwa nou'n anmase dan sid. So, apre ki nou'n kolekte tou nou bann pri dan tou laboutik, en average i ganny fer. Fer konmsi nou'n kolekte pri dan sid, e nou war pour dir pri in mont plis, e si nou kolekte dan en laboutik dan nor, sa sanzman dan pri i pa as much parey nou'n kolekte dan sa laboutik sid. E nou pou fer sa average, i pa pou vreman montre sa gran lenpak. Dan depans lo bann prodwi ki bann lakour i fer tou le mwan, ki koni konman Consumer Price Index, Biro Statistik i osi analiz sanzman dan pri lezot kategori prodwi ek servis. Sa bann komodite parey lenz ek soulye, labwason alkolize, prodwi taba, servis kominikasyon, transpor, latizann, prodwi edikasyonnel, parmi lezot. Ler nou'n obzerve, nou'n war majority of nou bann kategori ladan i annan minor increases. The biggest increase ki nou'n obzerve dan nou non-food i an increase in alcoholic beverages, ki'n monte by 2.1%, e transport by 1.7%. Lezot i very minimal, parey health i minimal, 0.0%, housing and electricity very minimal at 0.56%. So these categories, nou war li bann less volatile categories ki pa toultan pe monte at a higher rate. Dan son analiz, Biro Statistik in remarke ki menm si manze son pri in monte an zeneral, pwason li in tant pour vin pli bon marse. Lo kote food items, nou'n war pour dir pwason ki'n desann plis pour mwan Novanm, in record en negative 5.91%. E dan nou bulletin, sa ki demontre ki'n desann plis lo kote pri. Konbyen zot in mezire sa? Pour pwason, nou kolekte pri kot bazar, e nou osi kolekte pri kot SFA, e sa bann pri ki nou kolekte kot SFA, i bann pwason, bann ki zot in kolekte lo Mahé, Praslin ek La Digue. E from there on, sa, nou servi sa bann pri, e nou find an average, and this is where nou derived nou figure from. Dan kategori ki Biro Statistik i apel enn ki pa enkli prodwi manze, in osi annan en rediksyon dan kominikasyon. Pour kominikasyon, i vre nou'n record en decrease pour mwan Novanm. I pa savedir ki nou'n record en decrease dan pri across the board. I kapab nou'n zis en item endividyel ki kekfwa ti annan en rediksyon dan son pri. Biro Statistik in kalkil to lenflasyon baze lo sanzman dan pri pandan en serten peryod letan lo depans ki bann lakour i fer. Dan nou basket, nou food component i occupy zis 15% of what we call the weight, sa pwa konmsi dan nou basket. E the non-food i occupy 84%. So si nou pa pe tro war en ogmantasyon dan sa non-food component, nou pa pou annan the biggest impact when it comes to inflation. Selman nou war pri pe monte, ler nou analiz, like I said, ler nou analiz nou bann food component, nou war pour dir pri pe monte. But prices tend to go up at its own different pace, not at the same time, at different periods in time. La aktyelman lo SBC 2, i annan Paradise FM Awards 2020 ki pe fer kot Buckingham. Levennman ki rekonpans bann artis ki'n fer byen lo Chart Attack lo Paradise FM ki pase dan Dimans. Sa levennman i ankor on ek bann pri ki'n donnen ziska prezan, nal pour Most Requested Male Artist ki'n gannyen par Gato. I annan Valda ki'n ganny pri Most Requested Female Artist. Ganyan pour nou Most Requested Female Artist, i al pour Valda ankor en fwa. E ankor en fwa, Valda pa kapab avek nou, parey mon'n mansyonnen pli boner tanto. Nou pou demann Miss Tracy Dubois ki sorti dan seksyon marketing SBC pour vin pran pri lo lapar Valda, silvouple. E yes, Tracy. En pti lanmen pour Tracy, in travay dir pour nou ganny bann pti sponsors osi. So Valda, parey ou pe gete, Joey in byen fer lo chart, Valda in byen fer lo chart. E ler ou gete bann gospel music, toultan zot demann mwan akoz mon pa fer en chart spesifikman pour gospel music. Sa rezon akoz bann gospel music, si i ganny fer byen lanmizik, se lanmizik. Nou retourn lo en size nasyonal. Dan en kominike ki'n vini sorti State House, i annan biro Prezidan ki pe konsey tou lantrepriz Leta atraver zot board pour fer sir zot konsilte avek zot travayer tou desizyon konsernan peyman bonis. In fer sorti sa kominike swivan bann sitiasyon kot bann travayer pe fer lagrev. I pe demann tou board e lekip zesyon sa bann lakonpannyen dan sa moman difisil ki pei pe pas atraver pour fer sir ki travay i deroul byen e ki bann travayer i reste prodiktif e i ganny trete byen e avek respe. Gouvernman in osi demann bann travayer pour azir avek responsabilite e pour servi bann striktir ki an plas pour pa afekte bann servis enportan ki annan dan pei. E nou prezan revwar bann gran tit sa bilten. Tou travayer STC pou aprezan ganny peye 5000 roupi konman bonus pour sa lannen, swivan lagrev ki serten sa bann travayer in fer bomaten. E travayer Skychef osi sipoze ganny apepre 5000 roupi, swivan diskisyon ki zot in gannyen avek zot bann siperyer. Proze pour elev nivo danm La Gaube par ankor 6 met oter i ekspekte kout PUC plis ki 100 milyon roupi an plis pour asir stabilite sa danm. Lakour Dapel in termin son sesyon pour sa lannen apre ki in delivre en ventenn zizman bomaten. Pour ou ki pe swiv bann progranm, nou dir bonn kontinyasyon e bonswar.